Prepárate para la cyberfollada. Te voy a meter mi... ¿Qué veo? ¡Un rival! ¡Eres peruano! ¡Serás desterrado! ¡Malditos bolivianos! ¡Se robaron mi agua! Ronnie, la gente es marrón. Todo lo que veo en la calle es marrón. Toco a un niño y es marrón. Me dijo que es tilín y es marrón. Por la calle voy caminando y todo. Cagaste. ¡Espadas de los senos! Dicen que es tan afilada que te cae presión con sol. ¡Borrego! ¡WhatsApp! Ahora sí, chido.